Бур ӝытэн! Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Нош нуналлэн ивортодметъёсыз сярысь верало мон, Александр Бикузин. Кутском валтӥсез бордысен. Йылаз-пумаз вуттымтэ школа юртъёсъя ужпумез эскерозы Россия Кун Думаын. Со сярысь веразы улӥ парламентэ Удмуртилэсь быръем депутатъёс. Юан юнме ӝутэмын ӧвӧл, шаерын лэсьтыса йылпумъямтэ юртъёс вань гинэ. Дэри ёросысь Юсь школаысь 20 пиналъёс ГТО куронъёсты зарни значокъёслы сётыны быгатӥзы. Соослэсь адӟем каро мукетъёсыз но дасясько толлы. Чапак соку ГТО сётон дыр юнматэмын. Нош Ува ёросысь Кый Лудгуртын улӥсьёс дэмен эмъясько. Соос гурт шоразы ик тазалыклы сӥзем площадка усьтӥзы. Светлана Добрякова адӟиз, кызьы быдтоно плоскостопиез но сюрлыез шонертоно. Йылаз-пумаз вуттымтэ школа юртъёсъя ужпумез эскерозы Россия Кун Думаын. Со сярысь веразы улӥ парламентэ Удмуртилэсь быръем депутатъёс. Юан юнме ӝутэмын ӧвӧл, шаерын лэсьтыса йылпумъямтэ юртъёс вань гинэ. Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртын кемалась ини выль школа но нылпи сад витё. Соос одӥг липет улын интыяськемын луыны кулэ вал. Но кутскем лэсьтӥськон уж дугдытэмын, юртлэн ӧсаз тунгон, нош сьӧраз мукет школа улон усьтӥськыны кулэ вал. Бадӟым классъёс, спортзал, сиськон висъет, эмчилы чаклам кабинет. Та вакытэ пиналъёс гуртысь клублэн юртаз тодон-валан люкало. Лэсьтыны кутскем но йылпумъямтэ юртъёс шаерын вань ик. Соосъя ужпумез ӝутыны чакламын Россиысь Кун Думаын. Сое сэрттон понна коньдон чакламын луыны кулэ вуоно арлы Россия бюджетын. И вот смежная тема сельского хозяйства и образования — это завершение строительства сельских школ, некоторые из которых стоят незавершёнными до сих пор по территории страны. Мы считаем, что необходимо найти средства для того, чтобы это строительство было в полном объёме завершено. 2 миллиард манет кутэмын луоз газ кыскон ужъёслы 2021-тӥ арозь. Та лыдпус чузъяськиз Александр Бречаловлэн «Газпром» огазеяськонлэн правлениеныз кивалтӥсеныз Алексей Миллерен пумиськоназы. Удмуртиысь гуртъёсы чагыр эстӥськонэз вуттон программа 2016-тӥ арын кутэмын. Ужалоз со 2021-тӥ арозь. Ужкагазын чакламын межпоселковой нимаськись гумы кыскон ужъёс но. Соос 11 ёросъёсын ортчозы. «Газпромен» чаклам инвестициос миллиард 900 миллион манет, но лыдпус кулэстэмын яке будэтэмын луыны быгатоз. Огазеяськонын чаклалозы газ гумы борды итӥськыны дась адямиосын лыдпусэз но чагыр эстӥськонлы тыриськонъёсты. Кылсярысь, гудырикошконлы пунэмъёс миллиард манетлэсь ятыр люкаськемын. Та шугъяськытӥсь ужпумез лыдэ басьтыса но «Газпром» ужзэ азьланьтэ. Ужъёс мыно межпоселковой гумыосты кыскон ньыль ӵектосъёсъя. Эгра ёросын та дырлы ужъёс йылпумъяськизы. Инвестициосты кыскыны элькунысь ёросъёсын но каръёсын 500-лэсь ятыр площадкаос но ӵектосъёс шараямын. Ваньмыз соос пыртэмын Удмуртилэн луонлыкъёсын картаяз. Али картаен котькуд тунсыкъяськись мурт интернетын тодматскыны быгатэ. Тодады вайтом, луонлыкъёсты эскерон понна элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ваньмаз сямен муниципал кылдытэтъёсы вуылӥз, интыосысь кивалтӥсьёсын кенешонъёс ортчытъяз. Кизнер ёросъя картае 11 инвестици площадка пусъемын, отын пӧртэм удысъёсъя проектъёсты быдэстыны луоно. Куке ветлӥз Александр Владимирович Бречалов, вал со и больницаын, кытын Дэриен ужало, вал со и учкиз кондитерской фабрикаез, и мукет интыоссэ, кудӥз, кытын вал со, со шуиз, учкыса и карта возможностей шуиськод ке сое, отын учкыса со картаез но шуэ, что ёросамы вань туж трос инты, кудӥз будэ будоз. Удмуртиын шуныт сётон вакыт кутскиз, но соин ӵош нырысетӥ коньывуонэ гинэ тодмо луозы, кызьы Ижкарын улӥсьёс шуныт понна тырозы. Дышем сямен, котькуд толэзь яке шунтӥськон вакытэ тямыс толэзьзэ гинэ. Кар администрациын тӧроезлэн воштӥсез Сергей Задорожный пусйиз, шуныт понна эстӥськон толэзьёсы ик тыриськонъёс вуизы ке, со валамонгес луыны кулэ. Тол кезьыт ке, платёжкаосъя тыриськонъёс но бадӟымесь. Соин ӵош куд-ог семьяослэн коньдонэн шугъяськонъёссы но кылдыны быгатозы. Сергей Задорожный валэктӥз, шуныт сётон понна дун 20-25 процентлы йылӥз ке, одно ик рассрочка луыны кулэ. Нош уксёлы ёрмись семьяос понна субсидиос чакламын. Соос пӧлы пыртыны луэ коммунальной тыриськонъёс, огъя семья бюджетлэн 20 процентлэсь трос луо ке. Тыриськонъёсъя радлыкез кутыны кулэ энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсъя министерство. Дыр трос кылемын ӧвӧл ни нырысетӥ коньывуонозь. Дун тырон выль сямен тупатэмын луиз ке, улонэ со пыӵалоз вуоно арысен гинэ. Сизьым автомашина арест улын, нош кыкез водительёс машинатэк кылизы. Таӵе йылпумъянъёс суд приставъёсын но ГИБДД-ен ортчытэм «Должник» ужрад бӧрсьы. Озьы ик тырыськонъёссэс люкам адямиосъя 3000-лэсь ятыр ужкагазъёс ворсамын. Ваньмыз со ГИБДД-ысь вуэм штрафъёс, 2,5 миллион манет пунэмъёс ворсамын. Суд приставъёс тодэ вайыто: тырыськонъёсъя иворез тодыны луэ ведомстволэн но кун услугаосъя интернет-бамъёсысьтызы. Нош пӧртэм пумо юрттэт сётӥсь центръёсын ивор сётэм сяна юрттозы штрафъёсты онлайн амалъя ворсаны но. Шаерысь полицейскойёс пӧечи коньдон лэсьтӥсьёсты утчало. Экран вылысь туспуктэмын сётэм адямиосты адӟиды ке, одно ик жингыртоно полицие. Тужгес капчи телефон номер 02, мобильноесь 102. Элькунысь МЧС-ын ужасьёс сад-бакча возисьёслэсь юртъеръёссэс чакланы кутскизы. Туннэ спасательёс «Виктория» нимо товариществое вуылӥзы. Эскерон кутскиз бакчаосты утись муртлэн пичи коркаез бордысен. Отын ик нырысетӥ шекъёс шараяськизы. Электроезъёс вужмемын, эстӥськись гур канаослы туж матын интыямын. Шудтэм учырозь кӧня ке гинэ миллиметр пусъё спасательёс. Юртъёсын но тырмымтэос трос. Электротӥрлык, гуръёс ӵын потон — ваньмыз бадӟым саклыкез кулэ каре. «Виктория» сад-огородын ар ӵоже 40 пала семья улэ. Нуналлы быдэ соос кышкытлыко юртын кылано луо, куронъёслы тупасьтэм гуръёссэс эсто. Мийым элькунысь сад-бакчаосын 89 тылпу потон пусъемын, со 11 процентлы валля арлэсь тросгес. Соин МЧС-ын тол вуытозь вань сад-бакчаосты эскерыны чаклало. Ува ёросысь Кыйлуд гуртын улӥсьёс дэмен эмъясько. Гурт шорын тазалыклы сӥзем площадка усьтӥзы. Светлана Добрякова азьланьтоз. Сюрес вылэ султон азьын Римма Черемисских индылонъёссэ вера. Мынӥськом дыртытэк, тыбырез шонер возёно, пыдпыдэс улэ шедем арбериос вӧсь карозы, но солэсь кышкано ӧвӧл. Ӵапак соос плоскостопиез палэнтыны, сюрлуэз шонертыны юртто. Тазалыкез юнматонъя сенсорной площадка Ува ёросысь Кыйлуд гурт шорын туэ гужем кылдӥз. Кичӧлтӥсез Римма Черемисских. Сенсорная площадка, значит, это влияние на здоровье через органы чувств, да? Вот. Пока у нас первый этап ещё, влияние на здоровье через стопотерапию, вот. По тропе здоровья ходим. А потом будет, значит, влияние на здоровье через органы, значит, через руки, через органы чувств, там глаза, уши, обоняние. Пипуэз вампир шуо, пилетъёс вылтӥ ветлыса, со адями бордысь вань урод кужымзэ кыске пе. Нош нюр турын, кирен куар, ӝуйы, гондыр пытьы пыд висёнъёсты йӧнато. Пиналъёслы туж кельше та сюрес. Конечно, верало тропа здоровьяез. Малы ке шуоно, иммунитетсэс но, видимо, повышать каре. Но аслым но мыным туж яра татӥ ветлыны. Соослы яра, пыдъёссы но чыжетско, видимо, татын шуыса верало. Площадкаез кылдытыны юрттӥськизы асьсэос ик пиналъёс. Соин, лэся, сюрес вылысь ящикъёсысь одӥг из но, кускыли но та дырозь ӧз ышы на, одӥг жуг-жаг но уг адӟиськы. Ӟечыранъёсты, пуконъёсты лэсьтыны юрттӥз ужбергатӥсь. Та инты табере магнитэн кадь пичизэ но, мӧйызэ но кыске. Та площадкамы луиз центр отдыха и досуга и развлечений пиналъёслы. Внукъёсынымы ветлӥськомы, внукъёсмы выходное вуо ке, татын внукъёсынымы улӥськом, пиналъёсын улӥськом, продлёнкаысь, динамический час татын в основном. Да и школаысь урокъёс бырем бере пиналъёс всё равно татчы лыкто, татын как луиз центр встреч и развлечений. Площадкаез кылдытэм бере гуртын бадӟымесь малпанъёсын улыны кутскизы. Уж мытэмын тазалыкез утёнъя центр кылдытон пумысен. Проект лэсьтӥськом, Кыйлуд, сыӵе, через Министерство сельского хозяйства со мынэ, и лэсьтӥськом сыӵе проект, чтобы выиграть тын грант кыӵе ке но, и лэсьтыны сыӵе лыжной трасса, и скандинавской ходьба но отын но, и комплексно-игровой отын мед пыроз шуыса. Малпанъёсты улонэ пыӵатыны инвестор но вань ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Дэри ёросысь Юсь школаысь пиналъёс тазалыксы сярысь спортплощадкаын сюлмасько. Нош тыршемзы понна значокъёс витё, толалтэ но тулыс ГТО-лэсь куронъёссэ быдэсто. Физкультурая быгатонлыкъёссэс 50 пиналъёс эскеризы ини. Соос пӧлысь ог 20-ез ГТО-ез зарни значокъёсты сётыны быгатӥзы, мукетъёсыз азвесь но ыргон гадьпусъёслы быдэстӥзы. Завьял ёросын ГТО-ез ог куинь ар талэсь азьло радъязы. Али школаос куспын солэсь куронъёссэ быдэстонъя конкурс но мынэ. Юськи школа кылем арын со ӵошатсконын куинетӥ вал. Республиканский ӵошатсконъёсын но али ортчытъяло ӵошатсконъёс по ГТО. Милям школаысь нылъёс но, пиос но пыриськизы сборной командае Дэри ёрослэн. Тоже ветлӥзы Вавоже, гужем Вавоже ветлӥзы, толалтэ ветлӥзы Ижевске. «Тол но тулыс» ГТО-лэн йылпумъянъёсызъя Юськи пиналъёс значокъёс витё. Зарниосыз, пе, Москваысь вуозы, азвесьёсыз но ыргонъёсыз Казаньысь. ГТО-е пыриськем 50 пиналъёс пӧлысь 20 мындаез зарни значоклы сётыны быгатӥзы, кылемъёсыз — азвесь но ыргон. Полина Тороховалэн ёрос ӵошатсконъёсын куасэн бызьылыса кыкетӥ вуэмез понна медаль утэмез вань ини. ГТО-е но пыриськиз ини, но значокозь ӧз вуы. Вуонояз ӟеч сётон понна дасяськыны дырыз вань. Уката ик физкультура нылашлэн яратоно предметэз луэ. Мыным туж кельше физкультура, мон физкультурае ветлысал, мукет урокъёсын ӧй пуксал. Надя Скоробогатова но ГТО-ез сётэмез понна значок ӧз уты, солы со понна спортлэсь вань амалъёссэ яратыны дышетсконо. Мыным кельше больше всего прыжки в длину, потому что отжимание секытгес, чем прыжки в длину. Юськи школаын спортъя уж ӟеч пуктэмын. 137 дышетскись пиналъёс пӧлысь ӝыныезлэсь тросэз пӧртэм секциосы ветло. Ӵапак отын ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстыны умой инъет сёто. Берло арзэ ГТО сётыны Юськие артысь школаосысь но пиналъёс люкасько. Татын со понна умоесь луонлыкъёс. Анастасия Тутаева, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бырем гуртъёслы сӥзем музей усьтӥськоз таяз кӧснуналэ Эгра ёросысь Сеп гуртын. Вашкала тӥрлыкъёс, туспуктэмъёс, улосчиослэн тодэ ваёнъёсынызы возьматон, видеоадӟытонъёс. Ваньмыз со ньыль ар ӵоже утчам-дасям ивортонъёс, арбериос, шедьтосъёс. Сеп котырын сизьым бырем гуртъёс, а туннэ котькудӥзъя узыр досье люкамын. Нош кутскиз ӵектос Лужан гуртлы сӥзем альбом бордысен. Лужан удмурт кылбурчи Афанасий Корепановлэн вордскем гуртэз шуыса тодмо. Бӧрысь со отысь ик Лужанин псевдоним но басьтӥз. Отын ик вордскемын Паралимпи чемпионлэн Владислав Лекомцевлэн атаез, Лудорвай музейлэн кивалтӥсез Татьяна Шкляева но трос мукет тодмо но дано ӧнерчиос. Кӧснуналэ Сепын вань сизьым гуртъёсын улэм-вылэм калыкъёсты, соослэсь чыжы-выжыоссэс но вань мылкыд карисьёсты витё. Оглом 2000 пала куноосты пумитаны дасясько. Малпасько, Москваысь но луозы куноосмы, вераськемзыя, кунгож сьӧрысь но луозы куноосмы. Ну, ми ваньзэ ум тодӥське ай, кин лыктыны быгатоз, кин уз. Но дасясько туж трос адямиос, туж трос калык дасяське. Ваньмызлы со тунсыко, ваньмызлэн адӟемзы потэ, мар со сыӵе зэмос музей шуыса. Вуоно арня вискын Коми элькунлэн шоркараз чеберлыкъя «Мисс студенчества Финно-Угрии 2017» куатетӥез вожвылъяськон ортчоз. Туэ Удмуртилэсь данзэ утёз Глазов пединститутын дышетскись Лия Стрелкова. Туннэ нуналысен Ижкар — Чур — Ижкар маршрутъя кык поезд ветлэмысь дугдэ. Нош укмысэтӥ коньывуонысен Ижкарысь Уваозь ветлӥсь кык поездъёслэсь ужзэс уретозы. 16-тӥ коньывуонэ Чурозь мынӥсь эшшо кык поездъёс кулэстэмын луозы. Таӵе воштӥськонъёс азьло ик чакламын вал, ивортӥзы «Содружество» огазеяськонлэн пресс-службаяз. Ӵапак та пусъем нуналъёсы йылпумъяське перевозчик но муниципал кылдытэтъёс куспын кутэм огкыл. Поездэн ветлӥсьёс ивор басьтыны быгатозы уен-нуналэн ужась телефон пыр. Но номерез адӟиськоды экранысь. Яке «Содружество» огазеяськонлэн интернет бамысьтыз. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна ик дышем дыре. Ӟеч луэ.